Yuncheon Town Street. Having earned some free time, you came to Yuncheon Town, a popular tourist destination for a vacation a few days ago. This small border town on the edge of the tropics bustles with people all year round, blessed with endless summers and no winter to speak of. After days of continuous rain, the weather finally clears up. You and Vin walk hand in hand, basking in the warmth of the sun that has been missing for so long. This feels so nice. I wish we could stay here forever. Vin smiles and walks with you through the crowd. He holds the coconut juice with his other hand and hands it to you. 오래 돌아다녔는데 좀 쉬었다 갈까요? Sure, I'm feeling a bit tired. You take the straw into your mouth and the sweet taste spreads across your tongue. You then take the coconut into your hands and bring the other straw to Vin's lips. Let's share this together. As Vin drinks the coconut juice, you reach out to gently fix his slightly messy bangs. It's almost noon and it will only get hotter. Why don't we head to the restaurant for lunch? 도화원은 어때요? Yeah, once we leave Yuncheon Town, we won't be able to find food this delicious anymore. Eden Dining is a local restaurant Vin had discovered, known for its excellent cuisine and superior service. The restaurant owner was a gentle and amiable lady who hailed from elsewhere but has settled in Yuncheon. He speaks the same language as you, so it's really nice talking to her. During your vacation in Yuncheon Town, you often dine there together. 좋아요. 어제 지나가다가 보니까 오늘도 새로운 메뉴가 있다고 적혀 있더라고요. 마침 같이 먹어볼 수 있겠네요. After walking for a short while, that familiar wooden courtyard shrouded by lush rainforest plants gradually comes into view. The wooden sign reading Eden Dining sways gently under the eaves as you walk through the damp stone pavement and push open the restaurant door. Restaurant. Ah, perhaps it is lunch hour, and given the large number of tourists at the popular attractions, the restaurant is already full. You and Vin have no choice but to line up in the waiting area. Looks like it is peak hour right now. 다르게 생각해보면 우리처럼 다들 이 식당을 좋아한다는 뜻이니 오늘의 새로운 맛도 기대해볼 만하지 않을까요? 지금 배고파요? 점심을 빨리 먹고 싶으면 다른 식당으로 가도 돼요. It's okay. Good food is always worth the wait. Luckily, the restaurant's efficient seating keeps the line moving, and you finally get a hot one lunch table after the wait. 두 분, 어서 오세요. 어? 또 오셨네요? The owner, recognizing you two as regulars, lets her busy frown melt into a smile. 오늘은 손님이 정말 많네요. 조금만 기다려주세요. 휴지랑 물 씻기는 편하게 가져다 쓰시면 돼요. After taking your order, the owner gives you a smile before hurriedly turning to attend to other customers. No worries, please attend to your other customers. 사장님, 3번 테이블에 파인애플 볶음밥은 다 됐어요? 2분만 더 기다려주세요. 곧 나가요. 사장님, 이 주스 좀 더 시원하게 해주실 수 있어요? 네, 해드릴게요. Amid the voices of customers, the owner is bustling among the tables, attending to their every need. 사장님, 여기 수저 세트 하나만 더 가져다 주세요. 선생님, 식기는 테이블 옆 서랍에 들어있어요. 아, 여기 있었군요. 감사합니다. 사장님, 7번 테이블 음식 나왔어요.
Coming, we'll get it ourselves. You look at Vin, share a knowing smile with him, and then head to the counter to get your food. 아이고, 오늘 손님이 너무 많아서 정신이 하나도 없네요. 제대로 응대도 못 해드렸는데 오히려 도와주시기까지 해서 죄송해요. After the peak dining hours are over, the owner comes to your table with 2 desserts. 두 분을 위한 디저트예요. 아까 도와줘서 고마워요. Thank you. No need to be so formal. It's just an essential quality as a regular customer. 맞아요. 별거 아니에요. Seeing the owner wipe the sweat off her forehead, you can't help but grow curious. Since your restaurant is doing so well, have you considered hiring more people to help out? 아, 말한 대로 해요. 사실 저도 원래 직원을 뽑으려고 했는데 운충마을이 관광지가 되고 나서는 식당마다 구인 중이더라고요. 한동안은 적당한 사람을 구하기가 힘들어서 옆마을에 가서 좋은 인재나 있나 알아볼까 했어요. 이웃 마을에도 분점을 내서 도화원의 브랜드 영향력을 키울 겸 말이죠. 그것도 괜찮은 생각이네요. 최근에 분점 쪽 관련 일은 이미 준비 중이고 본점은 제 친구한테 맡길 것 같아요. 아쉽게도 친구가 일이 있어서 며칠 뒤에나 올 수 있다고 해서요. 두 마을을 왔다 갔다 하느라 좀 바쁘네요. The owner pulls up a chair to sit beside you and lets out a sigh. 그나저나 이 얘기가 나와서 말인데 여기서 며칠 더 있을 예정이에요? 이곳이 무척 마음에 들어서 좀 더 있을까 해요. 다행이네요. Her eyes light up as she moves closer to you. 운충의 관광지는 거의 다 둘러봤죠? 식당 운영을 체험해보고 싶지 않아요? 예를 들면 제 식당을 잠시 맡아보는 건 어때요? Looking after the restaurant? 네, 그저 손님 응대만 하면 돼요. 요리는 요리사가 담당할 거고 보수는 제가 지급해드릴 거예요. 며칠만 봐주면 돼요. 제 친구가 돌아오면 괜찮을 거예요. 연마을 지점 일만 끝내고 나면 바로 돌아와서 본점 인수인계 처리할게요. Perhaps seeing you deep in thought, the owner continues speaking. 운충마을에 온 뒤로 계속 우리 가게를 찾아주셨으니 이제는 단골이나 다름없죠. 그래서 이런 제안을 해본 거예요. 그저 다른 사람한테 맡기자니 마음이 안 놓여서요. Thank you for your trust. However, we might need to discuss this further. Hearing this, the owner smiles apologetically, as if she feels like she's being a bit forward. 알겠어요. 부담 갖지 마시고 편하게 생각해 주세요. 식사 계속하세요. 전 계산서 정리하러 가볼게요. The owner smiles and winks, then walks to the cashier. You lean forward, getting closer to Vin sitting across from you, and start discussing with him in a low voice. 이 일에 관해서는 당신의 의견을 존중하고 싶어요. How did you read my mind and see what I was about to say? Gazing into his gentle eyes, memories of the time in Yuncheon town comes flooding back into your mind. I was just wondering where to go next, and now we've received this request from the owner. Maybe this is Yuncheon town's way of giving us an opportunity? Vin's eyes meet yours, and in that instant, it's as if he understands exactly what you're thinking. 예전에 여기 사람들 정이 많아서 좋다고 했잖아요. 식당엔 매일 다양한 사람들이 오가니까
직접 운영하면 이곳만의 분위기랑 사람 사는 모습도 제대로 느낄 수 있을 거예요. Yes, and just the thought of running a restaurant together is something to look forward to. If we agree to help out, we can both assist her and arrange our remaining schedule. Plus, I get to try out a new role. Two birds, one stone. 이렇게 보니 우리 의견이 똑같은 것 같네요. Let's go tell the owner. She'll be delighted to hear this. Vin pushes the plate towards you, stopping you from getting up right away. 좋아요. 그럼 이 디저트 먼저 다 먹고 같이 가요. Hearing that you agree to her request, the owner happily hugs you and then shows you around the restaurant's facilities and environment. She patiently explains various precautions and service procedures while you carefully record and organize everything on the restaurant tablet. She tirelessly explains every little detail, and perhaps this dedication is one of the reasons why Eden Dining has been so successful. Before you know it, it's gradually dark outside, and by the time you finish, the night market in Yuncheon Town has already started. Yuncheon Town Street. The colorful lanterns illuminate the night sky, and Yuncheon Town is still bustling with people, enjoying the warm, lively street food and life. 그럼 전 내일 아침에 옆마을로 갈게요. 도화원은 잠깐 여러분께 맡기겠습니다. The owner stands at the restaurant entrance, smiling as she bids you farewell. 이렇게 보기 좋은 커플이 있어서 마음이 놓이네요. The promise you were about to make to her suddenly gets stuck in your throat. 농담이에요. 앞으로 한동안 수고해줘요. After leaving the restaurant, you walk down the street with Finn. Looking at the bustling street, you are lost in thought for a moment. 무슨 생각하고 있어요? Maybe it's because starting tomorrow, I'll have to adapt to a new role, so I'm curious about the life that awaits me. People came and go, laughing as they pass by, their diverse colors and forms weaving a dynamic tapestry in your sight, like the rhythm of lively days. 저도 당신과 같은 생각이에요. 이 작은 마을에서는 더 많은 생생한 이야기들이 피어나겠죠. 그냥 지나가는 손님일 줄 알았는데 이제 우리도 그 이야기를 들을 수 있는 행운을 얻었네요. Yes, that must be what I'm looking forward to the most. The streets are bright with lights and the night sky is clear. The humid air carries a faint bitter fragrance from some unknown tropical plants. The charm of this border town seems to bring out the purest longing in your heart in so many different ways. Ending your time in Yuzhong Town with this unexpected stay turns out to be the best possible arrangement for this journey. Restaurant. The, the restaurant's peak hours are truly overwhelming. Though you and Vin work together in perfect sync on the first day, you two still move non-stop between tables. Hearing the noise outside gradually quiet down and with no new orders coming from Vin, you finally step out of the prep area. Phew, finally, I can catch my breath. A glass of juice appears in front of you. You look up and meet Vin's gentle gaze. 주스 한 잔 마시면서 쉬어요. 오늘 손님들 다 만족한 것 같네요. 우리 호흡이 꽤 잘 맞는 것 같아요. Of course, our teamwork was seamless. As you drink the bittersweet juice, you feel thoroughly refreshed, both physically and mentally. Just as you're about to clean up the dining table with Vin, a young man with a bagpipe bursts in hurriedly. 안녕하세요. 지금도 주문할 수 있나요? Of course, welcome. Restaurant.
After serving all the dishes, the young man wipes the sweat from his forehead and politely thanks you. 아, 식당 인테리어가 정말 예쁘네요. 적어도 제가 보기엔 그래요. Thank you. The young man's laughter is crisp and lively. Looking at his smile, you can't help but feel happy yourself. While eating, he eagerly shares his experiences with you. 여기저기 많이 다녀봤는데도 운충의 날씨랑 분위기는 확실히 색다르고 신기해요. 민속박물관 관장님께서 평안을 기원하는 매듭을 선물로 주셨어요. The young man raises his wrist to show you the hand-woven knot tied around his tanned skin. 열대우림 공원에서 회색 화살나무도 봤어요. 예전에 책에서만 봤는데 독성이 강해서 그런지 실제로 보니까 좀 무서웠어요. 아, 그리고 그 엄청 귀한 식물도 있었어요. 겉보기엔 별거 없어 보이는데 나무에서 나는 향이 엄청 좋았어요. 이름이 뭐였더라? The talkative young man scratches his head, trying hard to remember. 백향나무요? 맞아요! 바로 그거예요! He excitedly slaps his forehead and then extends his fist toward Vin. After a brief moment of surprise, Vin also extends his fist and lightly bumps it with the young man's. Seeing that you're holding back your laughter, he smiles at you helplessly. The young man, completely unaware of that, continues to share his experiences with you. 운충에서는 꽤 즐겁게 보냈는데 그 전에 들렀던 곳에서는 운이 별로 안 좋았어요. At this point, he sighs deeply. Then, as if thinking of something, he looks up at the two of you with excitement flickering in his eyes. 그러고 보니 제가 어디 들렀다 왔는지 맞춰볼래요? Huh? You didn't expect such an unconventional interaction, but you find yourself thinking about it instinctively. The scope seems a bit too broad. Any hints? You want to get some clues from the young man, but Vin speaks up first. 제가 맞춰볼까요? 산에 갔다 온 거죠? 맞아요. The young man responds cheerfully. However, seemingly worried about another fist bump, Vin points to the young man's backpack first. 전문가용 등산 가방을 메고 있잖아요. 아까 짐 꺼낼 때 보니까 트레킹폴을 걸 수 있는 끈도 있던데요. 게다가 옆 주머니에는 고산병 예방약이 든 약병도 있고요. After hearing what Vin said, you carefully observe his backpack and realize that it's indeed the case. 운충마을 근처에 높은 해발 고도와 유명 관광지를 종합적으로 고려해보면 혹시 라상설산에 간 건가요? The young man breaks into a wide smile and nods affirmatively. 네, 정확해요. Even with such a simple guessing game, the young man seems to be enjoying himself. 성스러운 라상 설산을 보려고 북쪽 경로로 트레킹을 선택했어요. 4박 5일 동안 설산이랑 빙하, 강까지. 볼 게 너무 많아서 정신없을 정도였어요. 짙은 안개 때문에 골든 선라이즈 풍경을 못 봐서 그게 딱 하나 아쉬웠어요. He shrugs but doesn't seem discouraged. 모험이란 게 그런 거죠. 앞만 보고 나아가면서 새로운 걸 계속 느껴야 하니까요. 그래서 운충마을을 떠난 다음 목적지로는 다시 한번 스키장이 있는 설산에 가보고 싶어요. 제가 조사해본 바로는 스카디가 꽤 좋을 것 같아요. 색다른 문화도 경험할 수 있고 북극 근처라서 오로라도 볼 수 있거든요. 거기에만 있는 특별한 풍경도 엄청 많아요.
아무튼 이번엔 진짜 운 좀 따라줬으면 좋겠어요. Hearing the familiar name from the young man, you can't help but look at Vin. The volcano bread, the golden goddess, and that glass rose that made your heart flutters. The memories are as clear as yesterday, and those feelings of concern and love still create ripples in your heart even more. 스카디는 정말 좋은 여행지죠. 그래도 계속 추운 야외에 있어야 하니까 따뜻한 옷은 꼭 챙겨요. 인공빛이 적은 곳을 선택하는 게 좋아요. 그래야 화려한 오로라를 볼 확률이 더 높아질 거예요. 스카디에 가본 적 있어요? 와, 너무 좋았겠다. 거기 또 어떤 볼만한 풍경이 있나요? 풍경이라... 아쉽게도 저도 잘 기억이 안 나네요. As if noticing your surprise, Vin gently winks at you, seemingly passing on some kind of message to you. Looks like he kept it on purpose. With you two keeping quiet about it, Vin continues to offer gentle suggestions to the young man. 차라리 직접 가서 보는 게 어떨까요? The young man listens intently to Vin's response, his face lighting up with excitement for the next journey. His clear and carefree expression makes your heart feel lighter too. I wish you all the best on your next adventure. May your wishes come true. After the young man leaves, you turn to Vin curiously. Why didn't you give him more recommendations for Skadi? We're quite familiar with that place, aren't we? 모험심이 있는 사람한테는 미지의 것이야말로 가장 큰 즐거움이죠. 우리는 그곳을 잘 알고 있지만 그 사람은 스카디와 첫 만남이니까요. 게다가 같은 풍경이라도 보는 사람에 따라 완전히 다르게 보일 수 있죠. 스카디에 대한 제 기억 속에도 당신과 함께 풍경을 감상했던 흔적이 영원히 남아있듯이요. You knowingly meet Vin's gaze. I see. Let's leave the choice and interpretation of foreign landscapes up to the young guide himself. The afternoon breeze wafts through the open window, and you recall what the young man said. Come to think of it, we haven't been to Lhasa Snow Mountain, so maybe... 식당 운영이 끝나면 우리의 다음 목적지로 라상 마을은 어떨까요? Yes, I wonder if we will be lucky enough to see the sun-kissed mountain peaks. 사실 그런 장관을 볼 수 있을지는 모르겠지만 당신과 함께라는 것만으로도 충분해요. You exchange smiles with him as your eyes meet, and in his gaze you see that familiar tenderness and affection flickering. At that moment, the majestic snow-capped mountain seems within arm's reach in his eyes or between your clasped hands. Restaurant. After seeing off the last customer, you stand at the restaurant entrance and stretch your stiff shoulders and neck. Business was bustling as usual today. The slightly humid evening breeze rushes in from the falling dust like the quiet breath of a summer night. Wayne, would you like to come out for some fresh air? The evening breeze is quite comfortable. 좋아요. 지금 가요. Just as Vin finishes speaking, an auntie carrying a fruit basket and wearing local Yuncheong clothes stops at the entrance of the restaurant. 아가씨, 지금도 영업해? Yes, we're open. Please come in. Restaurant. As the last dish is served on the table, the auntie smiles at you and presses her palms together in gratitude. 젊은이들 고마워.
During your time in Yuncheon Town, you've learned a thing or two about the local etiquette. 천만에요. 천천히 드세요. Vin responds with a slight graceful bow, a common gesture of courtesy. 이런 외지에서 온 손님들은 익숙하지 않을 텐데 또 깜빡했네. The auntie, feeling a bit awkward, reaches up and touches her temples. Her voice is slightly hoarse, carrying a rough warmth in this night filled with steaming food. Don't worry, we completely understand what you were trying to say. 근데 마을에 오는 젊은이들 보면 다들 싱싱한 과일을 사가는 걸 좋아하더라고. 다행히 나도 외지 사람들 예법을 좀 배워둬서 이렇게 얘기할 수 있지. Auntie, are you the fruit store owner in town? 맞아. 우리 과일은 다 이 지역에서 재배한 거라 아주 신선해. 예전엔 마을에 관광객이 이렇게 많지 않아서 과일이 상하는 걸 그냥 지켜볼 수밖에 없었지. 이제는 관광객도 많아져서 과일이 매일 다 팔려. A warm smile creeps up to the auntie's brow, feeling the weather-worn wrinkles around her eyes. It must be because all the fruits you sell are delicious. 고마워, 아가씨. 내 과일 사러 오는 손님들도 매번 그렇게 말씀하시지. 그런 말을 들을 때마다 정말 기분이 좋아. 과수원이 마을에서 꽤 멀리 떨어져 있어서 매일 오가시느라 힘드시겠어요? 처음엔 나도 힘들었지. 새벽 서너 시부터 일어나서 과일 따고 그걸 또 마을에 와서 팔아야 했으니까. 근데 이렇게 하나둘 과일 장사를 하면서 자리 잡고 매일 조금씩 벌이도 생기니까 그거 보는 것만으로도 기분 좋더라. 매일 과일이랑 함께 하다 보니까 꿈도 달콤하게 꾸게 됐어. 젊은 사람들도 다 자기만의 일이 있잖아. 나도 마찬가지야. 좋아하는 일 하면 아무리 힘들어도 힘든 줄 몰라. You're right, auntie. 맞아요. 분명히 앞으로도 손님이 더 많아지고 가게가 번창할 거라고 믿어요. Her eyes are smiling as she reaches for the fruit basket beside her. 내 얘기만 했네. 두 사람도 식당을 이렇게 잘 운영하는 거 보니까 정말 대단해. Huh? We're just helping to look after the restaurant. Before you can explain the whole story, she takes a few long branches from her fruit basket and hands them to you. 오늘 집에 가져가려고 챙긴 건데 이렇게 늦은 시간에도 완전 싱싱해. 이거 거절하지 말았죠. 나중에 먹으면서 목도 축이고 그냥 내 작은 성이라고 생각해줘. You can't say no to her enthusiasm, so you end up taking them and thanking her. You touch her dry palm with rough textures, like the rings of time etched by countless days and nights of hard work. After the auntie finishes her meal and leaves, Vin and you clean up the restaurant and wash fruits by the sink. Your hands move slowly as you think about the conversation just now. 무슨 생각해요? As the water flows through your fingers, that empty smile appears before your eyes once again. I just feel that Auntie's attitude toward life is really admirable. Because she seems to have this ability to actively make her life colorful and meaningful, no matter the circumstances. 맞아요. 평범하고 소박한 꿈이라도 이 세상 어딘가에는 자리 잡을 곳이 있죠. 아주머니나 운충 마을에서만 있는 일도 아니에요. 마음만 먹으면 누구나 할 수 있는 일이죠. Vin wipes the water droplets from his hands and reaches for the fruit container. 사실 제가 보기에는 당신도 그런 능력이 부족하지 않아요. 어려움에 적극적으로 대처하고
자신의 목표를 추구하는 면에서는 이미 잘하고 있어요. The longan branches are lying on the plate, covered in water droplets. You peel one and taste it. The flesh is soft with a delicate fragrance. It's so delicious. Wayne, you should try some too. You peel one and bring it to his lips, watching him taste it with a smile. 정말 맛있네요. 평소에 먹던 것과는 비교도 안 되게 좋은데요. With the sweetness still lingering in your mouth, you rest your chin and look at Finn. When we get back to Sally's, do you think we could plant some fruit trees in the garden? That way, wouldn't we be able to eat fresh organic fruits too? 원한다면 한번 시도해 볼 수 있죠. 비록 리치 열매 나무를 심기엔 적합하지 않을 수 있지만 지역 기후에 맞는 다른 과일 나무를 찾아봐요. Great! This means the garden will be welcoming new residents soon. Restaurant. Finn, table 5's order is ready. 네, 갈게요. After a few days, your teamwork has become increasingly smooth, and even the chef gives you a thumbs up during his brief breaks. Just as you finish the last order, you hear laughter coming from the restaurant entrance, and several young people dressed in plain clothes walk in. 안녕하세요. 자리 있나요? 손님 네 분이세요? 이쪽으로 오시죠. Restaurant. After serving the dishes, Vince stands beside you and gently massages your shoulders. 요즘 고생 많았어요. 오늘 밤엔 제가 꽃차를 우려줄 테니 피로 좀 풀어요. Sure, it's perfect timing to try the local fruit floral tea from Yuncheong. As you are chatting, one of the customers at that table suddenly speaks to you. 방해해서 죄송해요. 방금 두 분이 꽃차 얘기하시는 걸 들어서요. His companions also look over upon hearing this. 아, 불쾌하게 해드리려던 건 아니에요. 저희는 운충마을의 생태꽃밭에서 자원봉사하는 사람들인데 오늘은 마을에 물품 구매하러 왔거든요. 마침 저희도 곧 출시할 꽃차 제품 얘기를 하던 참이에요. 새로운 꽃차요? Upon hearing what he said, an interested expression appears on Vince's face. 네, 맞아요. Noticing the obvious curiosity in your eyes, the young man becomes more talkative. 저희는 정말 친한 친구들이라 대학 졸업하고 같이 여기 와서 자원봉사를 하게 됐어요. 그런데 막상 와보니 꽃밭이 여전히 옛날 방식으로 운영되고 있어서 사람들이 모르기도 하고 수익도 잘 안 나서요. 마침 저희가 다른 건 몰라도 아이디어만큼은 넘쳐나요. The young man raises his eyebrows proudly while his companions whistle at him with a smile. 그래서 새로운 꽃차를 개발한 건가요? 네, 저희가 처음 출시한 시리즈는 이곳에서만 자라는 운충 장미를 원료로 만들었어요. 출시 후에 엄청나게 인기를 끌어서 각종 온라인 쇼핑몰에서 구매 열풍이 불었죠. 게다가 쇼트 클립이랑 단편 요가도 찍어서 온라인으로 홍보했어요. 이렇게 해서 관광객도 많이 찾아오고 꽃밭도 완전히 새롭게 변했어요. That sounds amazing. 다음으로 두 번째 꽃차 시리즈를 출시할 예정이에요. 근데 아직 원재료를 선별하는 중이에요. 홍보를 위해서 세이가 꽃밭 그림책도 그렸어요. The girl named Sophia smiles and waves at you. 세이는 미대 출신이라 그림을 정말 잘 그려요. 그래서 우리도 각자 잘하는 걸 살려서 돕고 있죠. Through these young people's cheerful expression,
You see their dedication to their flower field and you genuinely feel happy for their achievements. 새로운 꽃차 시리즈도 성공하길 바랄게요. As if reading your mind, Vin has already offered his wishes to these young people. The young man takes out a pen from his chest pocket and quickly writes down a note. 정말 감사합니다. 저희 꽃차 브랜드 이름이에요. 마음에 드신다면 많은 관심 부탁드려요. Yuncheng Town Street. After the meal, these young volunteers get on their bicycles. The bicycle bells chime as they speed off into the distance, their clothes fluttering in the wind. Vin walks over to you and takes your hand. 지금 정말 행복해 보이네 라고 생각하고 있죠? With your fingers intertwined, you gently sway his hand back and forth. You guess it again. Don't you think there's something magical about this place? It seems everyone who comes to this land feels joy from the bottom of their hearts. 땅의 힘이라기보다는 사람과 땅이 서로 보듬어주는 것 같아요. 땅은 자라날 양분을 주고 사람들은 순수한 열정으로 자신이 사랑하는 일에 몰두하는 것처럼요. 그래서 이 땅과 사람들이 서로 변해가는 거죠. The melodious folk song echoes from afar, drawing out clear and lingering vocal notes. I see the flowers bloom with grace in songs and dances, a small face. My heart is lost in this lovely place. Moved by the song, you look up into his eyes. In that sense, we're quite fortunate too, since we can leave our mark on this land, even if only for a brief moment. 네. 발걸음으로 재볼 수 있는 거리는 한정되어 있지만 당신과 함께하는 여정은 매번 의미가 있어요. 앞으로도 우리가 함께 하나씩 찾아갈 수많은 미지의 장소들이 기다리고 있을 거예요. On this sunny day, everything is radiant, bathing your whole heart in sunlight. When you're with your loved one, even the flowing days ahead become radiant with promise. I just realized we've made quite a long to-do list together. 그럼 이 업무 리스트가 계속 끝없이 이어지도록 하죠. Restaurant. The gloomy sky hangs low and heavy, and the stifling still air is a sign that a storm is on its way. Naturally, there are fewer customers at the restaurant in this kind of weather. You are recording the recent business situation in the restaurant's work log, while Vince sits beside you, occasionally offering some additions. Suddenly, the restaurant door is pushed open, and a middle-aged man walks in. 도하원 이색 식당이라. His expression is gloomy as he mutters the name of your restaurant. Yes, sir. Welcome. What would you like to order? 생각해 볼게. Restaurant. 식사 준비됐습니다. 천천히 드세요. After all the dishes are served, the man still seems somewhat distracted. As he reaches for the spoon, his bent elbow accidentally pushes the juice toward the edge of the table. Watch out! Hearing the sound, Vin, who is sitting at the dining table, swiftly catches the cup before it could fall to the ground. That was close. 선생님, 괜찮으세요? 미안해. 못 봤어. 고맙네. 고마워. As the man silently finishes his meal and stands up with weary steps, thunder suddenly roars outside, followed by a downpour of heavy rain. 상태가 그리 좋아 보이지 않으시네요. 폭우가 와서 지금 나가시면 위험할 것 같아요. 식당에서 비가 좀 잦아들 때까지
기다리시는 게 어떠세요? After a moment hesitation, the man decides to follow Vince's suggestion. Outside, the rain pours heavily as the sky grows dim. You turn on the restaurant lights and the soft glow shines down, enveloping the dining table and everyone sitting beside it. 실례지만 선생님, 무슨 고민이 있는지 여쭤봐도 될까요? 지금 상태가 많이 걱정되어서요. Vince's voice is steady and soothing. On a rainy day like this, it feels so easy to pour out one's heart to him. 그게 The man lets out a sigh, his back slightly hunched, looking somewhat dejected. 내 직업은 작가, 전업 작가지. 얼마 전에 일에 문제가 좀 생겼어. 간단히 말하자면 완전히 슬럼프에 빠져서 창작 활동을 이어나가기가 힘들었지. 도시가 너무 답답해서 이곳에 온 거야. 비행기에서 내리는 순간 다시 태어난 기분이 들더군. 요즘 계속 마을을 돌아다녔는데 이곳의 모든 게 마음을 한결 차분하게 만들어줬어. 근데 결국 돌아가야 하잖아. 그게 내가 우울한 이유야. 솔직히 말하면 여길 떠나고 싶지 않아. 난 돌아가기도 싫고 그곳에 숨막히는 불행한 현실과 마주할 힘도 없어. All of you fall silent for a moment. Only the sound of rain continues tirelessly, as if it would never stop. 선생님, 저도 그 마음 이해해요. 좌절과 방황은 누구나 한 번쯤은 겪는 법이니까요. 이 변두리 작은 도시가 정말로 위로가 될 힘을 가지고 있다면 그것은 치유의 계기가 되어야겠죠. 영원한 피난처가 되어선 안 돼요. Vince's tone remains steady. With such slow and gentle talking, the man's shoulders shake just a bit. 사실 힘든 시기를 겪을 때 의지할 곳을 찾는 건 매우 자연스러운 일이에요. 그렇지만 더 중요한 건 잠시 쉬고 난 뒤 다시 시작할 수 있는 용기예요. 게다가 선생님의 마음속 깊은 곳에는 이미 답이 있을 텐데요. 한 번 더 자신의 마음에 물어보는 건 어떨까요? 만약 정말 여기에 영원히 머물고 싶으시다면 지금처럼 괴로워하고 고민하지 않으실 텐데요. The word seems to get to him, and the man's face brightens up a bit. 고마워. 잘 생각해볼게. Yunchong Town Street. The storm always hits fast and leaves just as quickly. As the dark clouds clears out, the man who's about to leave looks much better than before. 오늘 고마워. 정말 즐거운 대화였어. In response to the man's gratitude, Vince politely bows his head. 사실 오늘 이 식당을 고른 것도 도화원이라는 이름 때문이야. 여기 와서 무릉도원과 관련된 전설을 들었거든. 이런 비현실적인 얘기가 막상 여기서 겪은 일들이랑 겹치니까 어쩌면 새로운 창작 아이디어가 될 수도 있지 않을까? 당연하죠. 분명 멋진 작품이 될 거예요. The fragrance of plants and soil lingers in the air, and everything seems brand new. The man gradually disappears into the bustling crowd. Will he find a way out of his predicament? 모르겠어요. 그렇지만 자신을 구할 수 있는 사람은 본인뿐이에요. Seeing Vin lost in thought, you gently lean against his shoulder. Looks like our dear Dr. Richter has accidentally slipped back into work mode during the holiday. The sudden thunderstorm drenches everything before it stops, leaving behind a clear sky with lingering raindrops, turning anxious faces into relaxed ones. Your mood feels like it's as sunny as the weather, and you softly speak to Vin. Alright, Vin,
Is there really a legend about the land of Eden here? I don't think I've heard about it before. 네, 사실 서남부 지역에 전해 내려오는 오래된 종교 이야기예요. 옛날에 두 명의 용사가 온갖 고생 끝에 산을 넘어 황량한 산 꼭대기에 도착했는데 그곳에서 뜻밖에도 풍요롭고 비옥한 땅을 발견했다고 해요. 이 단순한 이야기는 하나의 모티프가 되었어요. 그 낙원은 결국 한 작가의 소설에서 라상 비경으로 각색되어 무릉도원의 대명사가 되었죠. The realm of Lawson. Could this be related to the Lawson town that we're heading to? 맞아요. 소설은 허구일 뿐이지만 많은 사람들이 이 평온하고 안락한 오래도록 행복하게 사는 무릉도원을 실제로 찾아보고 싶어 했죠. 그러다 보니 자연환경이 아름답고 같은 이름을 가진 라상마을이 마치 비경의 본고장처럼 여겨지게 됐어요. 전설은 화려하고 환상적이지만 지금의 라상마을은 관광지로 개발된 인기 명소일 뿐이라 책에서처럼 신비롭지는 않아요. 그러니까 실망하지 않았으면 좋겠어요. Of course not. Legends are just to spice things up. What I truly care about is exploring more sceneries together with you. Smiling, your gazes intertwine. Perhaps because you have grown so familiar with each other, you can easily read the emotions in his eyes. The similar tenderness, a few ounces of flame, and time that flows vividly between past and future. Restaurant. On your last day at the restaurant, time flies by. You are busy as usual, and before you know it, it's already dusk. 안녕하세요. A familiar voice rings from the entrance, and the owner walks in with a smile. You're back! 오랫동안 사장 노릇만 했는데 오늘은 손님이 되어볼까 해요. Well then, what would you like to order? Restaurant. She just rushed back from the neighboring town and still looks a bit tired. It's only after she eats something that she starts to look better. 이번에 연마을에 가서 지점 준비를 거의 다 마쳤어요. 다음 달이면 오픈할 수 있을 것 같아요. Her satisfied expression softens the light dark circles under her eyes, and you can't help but feel happy for her. 그리고 친구한테 연락 받았는데 내일 온대요. 모든 게 계획대로 진행되고 있어요. 그동안 정말 수고 많으셨어요. 사실 식당을 운영하면서 저희도 소중한 경험을 많이 했어요. Yeah, each day in the restaurant brings new faces. Though it's just a quick meet and greet, their joys and sorrows leave a deep impression on us. You share your recent experiences with the owner, and as she listens attentively, she looks very touched. 얘기를 들어보니까 예전에 식당 운영할 때는 이런 생각을 못했네요. 혼자서 너무 바빠서 힘에 부칠 때도 있었고 식당을 그만두고 다른 일을 해볼까 하는 생각도 했었죠. 그래도 버텨냈어요. 손님들이 이곳에 와서 잠시나마 쉬면서 에너지를 보충할 수 있다면 제가 들인 노력은 모두 가치가 있죠. 식당이란 곳은 원래 다양한 사람들의 모습과 감정이 모이는 공간이니까 그만한 존재 의미가 있죠. 그리고 사장님의 경영 이념과 방식이 그 기반 위에서 도화원을 만들어낸 거예요. 아이고, 그럼 도화원이라는 식당 브랜드를 잘 지켜나가야겠네요. After the owner finishes dining, you help clean up the restaurant and go over the recent business operations with her. Just as you're about to leave, the owner gives you a warm hug, just like when you first took over the restaurant. Like a simple ritual symbolizing the perfect beginning and end of these 5 days.
Noticing the faint bloodshot on her eyes, you can't help but gently remind her. Your restaurant is already doing very well. Don't forget to take some time to rest. Her eyes show a brief surprise, which soon turned into a soft, tender feeling. 네, 그럴게요. Yunchongtong Street. Evening clouds surge in the sunset, and the evening light falls on you. The small stitches of life are sweeping up your days, and the town after the rain looks just like always. You walk side by side with Vin as daylight fades, a wave of nostalgia washes over your heart. It's time to truly bid farewell to this small town. 아직 떠나기가 아쉬워요? I suppose it's always a bit hard to say goodbye to a place. But didn't we plan to go to Lasan town next? A new journey is always something to look forward to. Street lights are turning on, slowly driving away the shadows of the dust. Vin's face is bathed in warm light as he claps the fingers interlaced with yours. 맞아요. 새로운 풍경을 계속해서 마주하는 게 우리 여행의 의미니까요. As you travel along, countless strangers pass by, each with their own style, look, and age. The warmth from your joined hands is so comforting. You two are just a couple in the crowd, blending in like everyone else. That local folk song is still humming with a clear and melodious melody. I see the flowers bloom with grace, in song and dances, a smiling face. My heart is lost in this lovely place. My beloved, I sing for you through the night. Follow me to distant lands. 라상 마을의 전설을 기억해요? 사람들 사이에서 전해 내려오는 이야기에는 사실 또 다른 버전이 있어요. 비경은 언제나 아름답고 영원해서 한 용사가 마을에 남아 마을 장로의 사명을 이어받고 싶어 했어요. 그런데 이곳에 온 또 다른 용사는 마을의 한 여자아이를 만난 뒤 사랑에 빠지고 말았죠. 용사는 거침없고 뜨거운 마음으로 사랑하는 그녀와 동료들을 데리고 떠나려 했어요. 그들이 떠난 후에야 장로가 자신들을 비경에 감금했다는 진실을 깨닫고 환상에서 깨어나게 돼요. 이 버전에서는 천국 같은 세계도 젊음과 사랑의 뜨거운 생명력 앞에서는 한없이 가벼운 존재일 뿐이에요. Then we're way luckier than the legends. Because you're in the real world, living in the moment. Because you're in love and because you're young. Because you're walking this path together with laughter and joy. If there is no end to this route, it wouldn't be bad to keep walking with you like this. 끝이 있어도 상관없어요. 길의 끝엔 또 다른 길이 있고 오늘이 지나면 내일이 오니까요. 앞날은 끝이 없으니 우리가 함께 걸으며 수많은 길을 지나가기엔 충분해요. As lamplight mingles with the twilight, whether promises or heartfelt confessions, they're enough to make your heart flutter. And you've always been like this, step by step, heading wherever your hearts lead. Let the memories you share get richer over time, with hopes always staying full and bright. You move closer to him, hearing the evening breeze carry the song as it comes from afar. The Lucian pipes sing sweetly, the rice wine carries an intoxicating fragrance. Hand in hand, the young girl walks down the lane with her beloved. Don't look back, for time stretches endlessly ahead.